ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Kafer maiyafuain biya no goijjó, zetodin hítara iman no ané. Am hár kafer háram musolmanolla. Yohudi kafer ó háram, Nasara kafer ó háram, oin fuza goré de Mojusi kafer ó háram, fottór fuza goré de iín ó háram, Hindu kafer ó háram, hár kafer háram. Toi ibá héçe bútore ar hodún Nasara de Yohudi asé, ziínore niki Islamor mazé jaiz asé biya gorá. Tóile e sual honíkiye goríle juab ki dibá? Hozorot Usman ibn Affan rodiyallahu anhu, tañttu bou uggwá táikkil, héndilla Nasara wala maiyafua. Tóile ehón zodi háram buli hoilé, juab hoçé? Hétolla hoódde Allah ye arek zagat, والمحصنات, hoódde fakka biyati mumin musolman maiyafuain ól, والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. Kitabi wala maiyafuain ól. Tóile kitabi wala Yohud edde Nasarare basi diyé. Foila amorot beggún háram táikke. Lekin yar baade ayat nazil gorí beggún háram de héntu bútottu Yohud edde Nasarare basi diyé. Héçe yó hoódde, Hozorot Abdullah ibn Umar rodiyallahu anhuma tañí hoódde, zodi Nasara maiyafuaye zodi en hoiyé de óile, Isa Allah, en hoiyé de óile, maiyafua íba biya gorón jaiz no. Kiyólla? Maiyafua íba kafer thóribo, Nasara no thóribo de hétolla. Nasara thóren né yala zodi Isa alaihissalamore Allah buli hoódde óile, Rob buli hoódde óile. Hozorot Huzaifa ibnul Yaman, tañí Yohudi maiyafua uggwá biya goijjé ar. Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí dorhas de feçaiyé, hoódde, "Ya Huzaifa, maiyafua íba sári fela." Ya Hozorot Umar, Amirul Muminin, hoódde, "Ya Amirul Muminin, maiyafua íba sáribolla Allah ye Kuranor mazé hoiyé né? Háram buli ere tuñí fotowa diba né? Ya Amirul Muminin, añí biya goijjé de maiyafua tuñí kiyólla sára bor añáre? Háram buli hoói dolil do, añí sári felaiyum." Tóile Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí hoódde, háram no, walakin nafosón. Kiyólla nafosón de hoódde musolman no de hétolla. Héçe uore addiyan dhor asé, ki dhor? Hoódde ekkán dhor de óite fare, maiyafua, hóraf maiyafua tui hoói no faros. Hóraf maiyafuaindor bútore Nasarar maiyafuain Nasarar decót táikkil, Yohudi maiyafuain Yohudi decót táikkil. Héntu eçé aiccé, deikkós, tuáñttu cúndor lage, biya goijjó, toi maiyafua age hondilla táikkil tuñí hoói no faro. Zodi bútore bútore zodi hórafi goittó saádde óile ká fare. Tóile tuñí zodi ere zamote zena ká goijjó, hórafi ká goijjó, hoibar maródde óile, híba kufuri goijjé de, Yohudi dinot asé, tuñí héndilla maiyafua biya gorí faijjó, córab há buli hoibare fiçi faribá né amattú? Híba de córabot tuáñra boro gán goré honnán, din bedeni nuni maiyafua íba. Tóile bedeni zodi niki biya goríba, tóile córabot hésab gorí no faribá, wanot hésab gorí no faribá. Hétolla buli ekkuare biya no goró. Yá ekkán hotá. Arekkán hotá de honnán, hoódde fuain hámica maar ikká za, muain dóri ikká farai zagói. Maar ador beci fuaindóttu, maa zikká fuain ó ikká. Tóile ehón zodi Yohudi maiyafua uggwá biya goijjó de óile, óite fare tuáñr fuain beggún Yohudi ói zaibo. Iínolla buli hoóidde bou híba sári felo. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Hoódde musolman maiyafua baadi, baadi mane gulam maiyafua no. Ziín niki agor zobanat táikkil kinito besito maincé. Insanore kinito, insan besito, hé zobanat jaiz táikkil. E zobanat hodún decór mazé asé aijjó códori. Honó uggwá maincé to gulam azad gorá foillé, hás manúic, sine de manúic saiyóre, de feçai, héntu kiniyóre azad gorí fare. Azad goríle beci suwab. Hondilla suwab? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, honó uggwá maincé uggwá gulam Allar waste azad goijjé niki, gulam íbattu jisimor mazé zetún Gulam íbattú jisimor mazé zedún niki cisól asé, héto cis Allaye manúic íbattú jahannamottú azad gorí felaibó. Gulamottú matá asé, tuáñr matáre Allaye jahannamottú azad gorí felaibó. Gulamottú geñçi asé, tuáñr geñçi Allaye jahannamottú azad gorí felaibó. Gulamottú át asé, théng asé, át théng jahannamottú azad gorí felaibó. Tóile héndilla fozilot. Yiánor mani hono háñde cóitani goróge, háñde burai goróge, gulam uggúa azad goillé furai giyé héndilla no. Walakin fozilot de. Héndilla yá yó, hono uggúa manúic dóro, kesas aiccé, tuñí manúic uggúa golotor sáte sodom mari mari felaiyó. Ar hono guccá mazé fattór uggúa maijjé mori giyé, tuáñr uore kesas aiccé. Tóile ehón manúic íba tó mori giyói, sawan baf tákok, au báiyain tákok, au fuain tákok. Fuainde zodi Allaré sai maf gorí di felaiyé dé óile, tuáñre azad gorí felaiyé fán héndilla óibo. Fuain hín suafor mazé táibo. Hondilla suafot? Manúic uggúa Allar wasta azad gorí felailé, tuáñre Allaye jahannamottú azad gorí fela dé héndilla suafot óibo. Tóile hétolla ó báiyain ól, murobbi ól. Tók de ehón añára húni, húna húnir mazé azad gorí felaiyum ezzonoré ezzone. Gail dibí yián de azad gorí no di. Gail ekkán dile añí doccán firai di. Tóile subhanallah, añára eddin hoijja dil. Añár fuañijjar fuañijja loi hoijja dil, yiánor mazé añí de gulli ki maramari dibálla. Kiyólla añár fuañijjar fuañijja loi diyé de tolla. Tóile añárattú ekkán cis nakes ói giyói, nakes mani nai ehón añárattú. Honnán? Tasamuh hoó de cis yián. Maf gorí don. Maf gorí don ibáre hoó de tasamuh héndilla né, náki samah, sumuha. Lekin tasamuh hoó de hare, maf no saá de ítare maf gorí don. Ya Allah, cis yián asé né? Maf saito añá no foribó, añí maf gorí di félai lillah. Yián beci nadir. Almuhim, Hozorot Abdullah ibn Rawahattú uggúa bañdi tákkil, gulam maiyafua, gom maiyafua tákkil, abed tákkil, abeda wala maiyafua tákkil, ruza wala maiyafua tákkil. E maiyafuare eddin guccá uçára suar uggúa mari félaiye. Maáno suar maron jaiz no. Maille Musá mari no fare, eddin maijje. Maiyafua iín bañdi tará góror mazé gulam. No háçile giróstottu ar bikká besi félaibo. Háni taniyaré soliyaré giyé. Lakin manúic zedde naki bála manúic, ekkel dilor mazé yián guzordi. Ó Allah, añí ettór ham ken goijjí? Hén hoó Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé nize bazai hoó de, ya Rosulallah, añí ekkán dhoóñr ham gorí félaiyi. Ki ham goijjó? Añár bañdi ibáre añí maijjí. Tóile yián mazé tuáñttú sinta ká lager? Hoó de, ya Rosulallah, íba mumin maiyafua. Keéngorí hoói faijjós mumin diya? Hoó de maiyafuaye eddin ruza raké, ar eddin eri de, ar eddin ruza raké. Ratiyara, adá ratiya uçíyaré, rait nici uçí, raitor eddókor mazé raitor nici uçíyaré, keéngoré nuwas foré. Ya Rosulallah, beci gom maiyafua. Lekin añí kiyólla maijjí, yiánor kaffara ki, ya Rosulallah? Hoó de kaffara, maiyafua íbare zeén naraz goijjó, eén kúci goró. Hoó de, wallahi ya Rosulallah, añí maiyafua íbare kúci goríyum hondilla, azad gorí félai maiyafua íbare biya goijjum. Maijjí de yiánor kaffara. Zedde naki azad gorí félaiye, azador mazé hondilla kúci, yar uore aró biya goijjé, aró kúci. Abdullah ibn Rawaha, peluwan tákkil, hócca fua, jawan fua, peluwan. Cóhid ói giyé Muútar loráir mazé, yar age hondilla peluwan, hócca, mal doulot wala, hoózzone saári zamai banai golla. Héçe zaiyóre biya goijjé goi de bañdi wa. Ítara hoówa hoói gorér, duniyair mazé tolla ar bou nái hoiyé né ki? Duniyair mazé tuáñlla maincór zari boin nái hoiyé né ki? Bañdi uggúa biya gorá foré né, ín hoódde gela sári felaibólla. Sári felailé honó ekzone uggúa zamai banaibó héndilla ar. Lianno masha Allah, dindar ó asé, himmot ó asé, bahaduri ó asé, peluwan, tiañ foicá ó asé. Tóile héndilla maincóre zamai no banailé haré banaibó? Héen hoói, hoto zone hoódde ibá ki, ibá ki, endilla ki, ene hoówa hoói zettún hí gorér. Hozorot Abdullah bin Rawahar dilor mazé ki aigiyé, añí goijjí de golot goijjí náki sóiyi goijjí? Héen cómot Allaye hoódde, ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Hala óileyo badi iman asé de óile cúndor kafer nittú onora bála. Ya Allah, hoto zone añárar bútore biya cádi goré de, bana rong saiyóre, bana cúndor saiyóre. Din saiyóre hozone biya goré? Hoijja dile motolob, din nan muúntu aní de, untú faida tuwa de, hás faida. Tóile Allah tabaraka wa taala zeéñtte niki hoiyé, خير من مشركة ولو أعجبتكم. Yar baade hoódde, ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Héndilla honó kaferore, honó hindure, honó nasarare, honó mogore musolmanor zíain biya no diyó. Ítaralla jaiz no. Ya Allah. Ín añárar uore bicí zohóm olla. Ahwal, yóto no Mokka Córifor mazé alhamdulillah gom asé. Lakin Mokkar baáre nili sai na. E dec yíanor baáre hálot sai na. Hoto cíyaye Kuranore gail de. Bele añárar ma, fak ma, Ummul Mu'minin Hozorot Aisha radiyallahu anha tair uore tuhumot der. Tóile ítara musolman né? Abadan musolman no. Kiyólla musolman no de? Gud gudda kafer. Kiyólla kafer de? Awwalan, ze maiyafua uore fak buli hoiyé, Allaye maiyafua íbar uore tuhumot der. Tóile Kuranore obiccác gorer né? Kuranore obiccác gore de manúic musolman no. Islamor ehtimam gore de manúic asé. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Hoódde uggwá gulam, musolman háli, hattú onora bála, hoódde kaferottú onora bála, wolow thiañ foicá táliyo, wolow cúndor rong táliyo. Ya Allah. Subhanallah, Allaye hoódde, ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار. Kafer maiyafuain biya goron. Kafer maincóre biya don, jahannamor rasta nize baze suge sai ektiyar goron. Kiyólla ítara tuáñre jahannamor ikká thanibo de tálla. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Allaye tuáñrare jonnotor ikká dhake de. Ya Allah. ويبين آياته. Allaye ayat ókkol boyan gorí der. Kiyólla? Tuáñra Allaré sinibálla, hókor lot faibálla. Baador ayat. ويسألونك عن المحيض. Ya Rasulallah, tuáñre háizor sual goríbo. Yani, háizor októr mazé zamaiye bouwor loiyóre mili fare né, e sual goríbo. Tuáñr manúic uggwá ek din hábot deké de, fecáb gorér, lekin hún. Tóile uggwá mufassir ottu fusár lodde, ya cék, añí hábot dekkí de, fecáb gorí de hún. Hoódde Allaré dhorac, háizor októr mazé bouwor loi no milis. Yián deikkódde hábor mazé. Toban háiz ar uggwá ze hún zari. Hún zarir mosala ar dhoilla, zibá niki istihada, háizor mosala ar dhoilla. Háizor hún rong ó ar dhoilla, bac ó ekkána, háiz furaibar somot mazé dóla cis faní bair ó, ziíne niki saf gorí féla tamaman. Ibá alama, hétolla hoóde uggwá imamor hañsé zair eddin zikir goré de, wallahu alam, kissá, Imam Abu Hanifar kissá zikir goré, wallahu alam. Kitabot héndilla zikir óiye, ói náki no kissá hoói no fari. Héndilla Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañí waz gorito, boyan dito, halin bicáiyore, moidanor mazé boiyore. Fuain ókkol de ki, cágird ókkol de ki, lailon.